panubo. Liday ken ragsa isudat ng mari kadagiti tugon ti dana ti biyan. Karit iti biyan nagdala na dagiti nalakang agdudumang nga ublang ngem kinabaela gapu ti Diyos Ama ket nagbalin dayta nga tugot ti dana ti biyan. Dinto mapunan ditoy lagi dagiti naglabas asaem ken panubo liday ken ragsa isudat ng mari kadagiti tugon ti dana ti biyan. Liday ken ragsa isudat ng mari kadagiti tugon ti dana ti biyan. Liday ken ragsa isudat ng mari kadagiti tugon ti dana ti biyan.